Vicky, perchenog siop lyfrau Cymraeg Merthyr, yw'r cystadleuaeth ola, ac mae hi ar y ffordd i'r farchnad. Bore da, bore da. I gasglu picnic vegan yw chi deithwyr, dim ham felly. Ni jyst yn meddwl byddai'n siawns i fi dangos bwyd gwahanol a dim angen i fi coco dim byd chwaith, so bydd hwnna'n gret. We've got cakes ready, we've got all the sandwiches ready. Maen nhw'n mynd i wneud picnic i fi, brychdanau egg mayo, maen nhw'n wneud caws eu hun, so maen nhw'n wneud nacho cheese, o not your cheese, maen nhw'n galw fe. Salsa fresh yn mynd ar top, mae'r caws yn mynd i bod yn boeth. Mae Vicky di cymryd tipyn o risg, ond ar y llaw arall pam na ddylai. Diolch yn fawr, thank you very much. Fingers crossed it's our winning meal. Ta-ra, diolch. Gwern y domen. Lle mae fanna da? Mae'n edrych yn neis. Mae hwnna reit straightforward. So fydd hwnna reit diddorol i weld beth fydd ar yr daith yno. Mae Glyn yn trio orau i wneud i fap a dim manylion arno fe i swnio'n ddiddorol. I ble rydyn ni'n mynd, Vicky? Dwi wedi penderfynu mynd â pawb i Gwern Domen. Mae e reit yng nghanol Basin Caerffili ac mae jyst ceoedd a ceoedd, moroedd o wyrdd. A lot fawr o goed. Amrywiaeth eang o goed. Rai ohonyn nhw'n goed penol, o bosib. Gwell Vicky'n diweddar na diweddar Vicky. Ti'n campio hefyd heno? Efo'r bagiau mae gen? Mae gen i Waw, buffet bach i ni. chwarae teg. Mae bag mawr dy fi fan hyn Sgyn ti hefyd. cefn a parachute? Falle bydd angen, ie. So, chi'n barod i mynd?